Театр становится учебно-познавательным методом. Гранадская труппа «En la Luna Teatro» предлагает школьникам театрализованные уроки английского. Любимые сказки адаптируются согласно возрасту зрителей. No van apoyadas con texto porque el niño todavía no sabe leer, es mucha imagen. Luego cuando ya pasamos a primaria, si hay un refuerzo en el que pueden seguir la proyección en inglés y en castellano. En secundaria volvemos a dar el salto, ya no se apoya con texto. Have you lost your shadow? Yes. Уроки английского становятся более занимательными в компании знакомых персонажей «Алисы в стране чудес», Питера Пэна и «Волшебника страны Оз». No solamente que aprendan, sino que lo absorban y acabe formando parte de ellos. А на сцене музыка также имеет обучающую функцию. La parte musical, que es muy importante, porque los niños a través de la música aprenden un montón. Luego retienen más vocabulario que han escuchado aquí, seguro que luego en estos días lo vamos escuchando en las clases. La verdad es que es un medio adecuado para que los alumnos, el alumnado pueda mejorar el inglés. К тому же театр предоставляет учителям дидактические материалы, на основе которых можно заранее проработать на уроке то, что дети услышат во время спектакля. Maybe it's there.